Кияса школалэн технология урокъёслэн юртазы, мастерское, шуныт лыктэ ини. Котельной, кудӥз Киясаысь унозэ мерлыко юртъёсты шунтэ, ужаны кутскиз. Гужем ӵоже гумыосы омыр пыремын. Сое поттӥзы ке, трубаос рос-прос шуналозы. Ӟеч, шуныт луэ. Милем яраське но, пиналъёслы но яраське. Кӧня градус возиське? Милям кӧня ке кезьытгес должно быть. СанПиНлы 18 градусов. Сомында ик луэ. Ну, сомында ик луэ. Куке 20 но луэ. Но проветривать постоянно кариськом. Та Киясаысь валтӥсь котельной. Со 2005-тӥ арысен чагыр эстӥськон вылын ужа. Сое гужем бере тыро-пыдо ужатон понна нырысь эскеро, газлэн потон интыосыз медаз луэ шуыса, майтал шукыен. Та амал тужгес но оскымонэз луэ. Мукетыз та дырозь малпамын ӧвӧл на. Со бӧрсьы гумыосы ву лэзё, собере гинэ кнопкаез зӥбо но, автоматика ваньзэ ачиз лэсьтэ ини. Али тани одӥг котёл ужа лэземын. Туж кезьыт луэ ке, если уг ке тырмы, кыктэтӥзэ лэзиськом. А кӧня татын котёлъёс? Татын куинь котёл центральноез. Кылем толалтэ кезьыт вал но, кӧнязэ? Ну, кыксэ лэзязы. Кыксэ сяна лэзе, куиньметӥез резервной кылле всегда со. Марысь мар луиз ке, чтоб со всегда исправном состоянии мед луоз. Выль сезонлы дасяськон эстӥськон вакыт йылпумъяськем бере ик кутске, пӧсьтолэзьысен. Туэ со уж ёросын огсыр мынӥз, нокыӵе авариос, бадӟым тӥяськон учыръёс ӧй вал. Проведены у нас капитальные ремонты водопроводных сетей, в том числе это деревня Кумырса, участок почти 1,8 километра. Также у нас были закуплены горелка и котёл в Вильдибаевскую котельную. На данный момент всё оборудование установлено. Ёрос центрысь сяна, гуртъёсын клубъёс, лыдӟиськонниос, музейёс, нылпи творчествоя юртъёс но кезьытъёсты пумитаны дась. Актъёсмы уже всё подписать каремын ни милям со учреждениосын, что дась к отопительному сезону. Отопительный сезон туэ вот кутскиз куазь кезьытъёсын 10 числоысен. Вазь-а со? Со вазь. Как обычно, кутскылэ примерно 15 сентября, как обычно, кутскылэ. А туэ куазь кезьыт кыллемен 10 числоысен кутскиз ни. Озьы Кияса ёросысь вань 20 котельнойёс ужаны кутскизы. Огъя 30 мерлыко юртъёсы но 20 пала трос квартираем улон коркаосы шуныт вуэ ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».